Her yıl Hederlez ayın 6-sında gagauzlar dedelerdän kalan adetlerä saygı göstererlär hem naturanın uyanmasını kutlêêrlar. Bu gagauz halkın en önemni ilkyaz yortularının birisi. Ondan kır işleri hem hayvannarın otlatması başlêêr. Hederlez pravoslav hristiannarın ayozlu Görgi günündä kutlanılêr. Hederlez yortusunnan gagauzlarda kurban adeti baalı. Bu gün bir kuzu ya da taa siirek bir horoz kurban veriler. Его готовить надо или всем селом, или всей улицей, или собираются две-три семьи, готовят вместе, половину раздают бедным или соседям, а вторую половину выносят на общую трапезу. То есть это вот такая вот социализация. Adetä görä, kötülüktän korunmak için evlerin kapularını kurban kuzunun kanınnan yaalêêrlar. Kalan kanı toprak içinä gömerlär. Sora bu erä hiç kimsey düşmeer bassın. Hederlezdä insannar dedelerin adetlerinä saygı göstererlär. У гагаузов лучше всего сохранился культ предков. Это связь этого мира с миром усопших, с миром предков. Şindiki zamanda Hederlez yortusunda hazırlanêr hem geçiriler türlü festivallär hem kultura olayları. Onnarın arasında anılmış at yarışları Çadır kasabasında. Bu büük bir turistik özellii. У гагаузов скачки проводятся несколько раз в году, но самые большие скачки — это на Хедерлез. Hederlez yortusu gagauzların halk özelliklerin simvolu. O pravoslav hem evelki pastoral elementlerini birleştirer.